54. 54. Kupovina. Käydä ostoksilla. Želim kupiti poklon. Haluan ostaa lahjan. Ali ništa previše skupo. Mutta ei mitään liian kallista. Možda ručnu torbicu. Ehkä käsilaukun. Koju boju želite? Minkä värisen haluatte? Crnu, smeđu ili bijelu? Mustan, ruskean vai valkoisen? Veliku ili malu? Ison vai pienen? Mogu li vidjeti ovu? Saisinko katsoa tätä? Je li ona od kože? Onko se nahkaa? Ili je od umjetnog materijala? Vai onko se muovia? Naravno, od kože. Se on tietenkin nahkaa. To je posebno dobra kvaliteta. Tämä on erityisen laadukas. A cijena ručne torbice je stvarno povoljna. Ja käsilaukku on oikeasti hyvin edullinen. Sviđa mi se. Pidän tästä. Uzet ću je. Otan tämän. Mogu li je eventualno zamijeniti? Voinko mahdollisesti vaihtaa tämän? Podrazumijeva se. Totta kai. Zamotat ćemo je kao poklon. Pakkaamme sen lahjapakettiin. Tamo preko je blagajna. Kassa on tuolla.